Telemura blog by Khobja Purbo Shuda Korkare ADC Blaze Babumoni Kamiwo TIPRA Mothani Unge Kami Panda Sangazaka O Pandaw Narway Unge Manjak Phakya District Committee President Dunit Kumar Deburma President Mungya Kami Adi blog ni TWF ni Atungjak Tapushi Deburma Coadjunal members Manik Deburma District President TWF ni Feli Rangkol Akosong Kona Thani Burung Udanonji Deburma Shaka Thangnai Ba Salmariwo IPFT Mothani GS Member Kumar Jomatiyate TNEA President Gita Deburma Phaye TIPRA Mothani supporters Rongno Dalbidal Koksawi joining program Kharemane Abo Tatal Hambai Junior Babu Moni Kamio Kaisa joining program Tik joining Himaya Mono Sing Thangnai 5 tarik September Chini Mothani Borokrogno IPFT ni Member Kumar Jomatiyate bin big Phaye Tribal Welfare Minister Bo Pukurinai Lamarinai ini Chini Mothani Borokrogno bini IPFT o joining khairika ingkai afro borok saimia je borok haike factory borokno join khairina nei kintu borokno loop phonogoi borokno join khairika ulo hongke borok siui jokhon borokno flag romri dikha afroke borok saimangkha borokno kaisa tatal sawi dukariui Borokrogno bongni IPFT o habdika asole borok abo saimia borok sudu minister phaikangke minister nam borokni dabi dawa khaika yang lama khamia baksa gorib mamang engkai pukur kurui lama kurui engkai borokno lama rinai nog rinai pukur rinai hini sawi borokno tatal sawi joining khairika abuni bagai borok tini taisa bo TIPRA mothauno bubagrani thanchauna hamjagei hatei dofani bagai samung khaine hini borok somai tangjak pieba borok haike thoki talakmane no borok subui borok tini teisa kipili pheka a kipili family program no tini o babumoni kamio ungu hambai Yagulo Kamini Boro Shaka IPFT ni Montri Member Kumar Jomatia A Kamio Phaipuro Kamini Lokorok Lama Hamia Phunani Bagai Phaimenese joining program Khaido Hni Shaka ni Obhani Koksilchaka Kamini Lokoro Bagai Tainok ni Bagai Pukur ni Bagai Gorib Borokrogno Rogle Aborenai Saklai Tangka Kintu Jung Mothani Borokrogno Jung Mothawa Tongo Borok Ahai Sakhaba Jung Tangka Silaya Ulom Khai Tam Khalai Kha U Flek Romai Tabok Norong Atau Semar Pondra Kha Denti Roming Ha Om Kha Hinai Sayak Khaba Ulo Khobor Khanawai Atini Kopalo Bukha Kintu Jung Mothano Age Motha IPFT no chididi thangmaniya Thangya Tini Para Ta Age Phan Jung Uko Anarosno Hamjagei Anarosno Budrawo Oborok tabok obon Jung no thoke wai se obhai kok samane or parane bung taw mo Babu Muni Rum Tuiwa Kaipeng Para Rum Tuiwa orong khai Norok busik khorok busik family thangmani apro Angle obo samaya angle keroya pura nene bumung khai Ani bumung khai Mongol Kumari Rangkol or sabo tong apro thana to tong Tongo uko tongo bot rok tongo ukulog bot tongo angle keroya pura